rhaid biliwr fod i teithio Alun Mair, Adwyr Fesei a Daniel Alun Mair. Caed bachgen doedd Meseia a ddewin roedd i adda yr Alpha a'r Omega. Alun Mair, mewn coroned ben Juda. Alun Mair. Am hyn bechad i'r brysia fel yr oed, am ofyn am mynydfa fel yr oed. I ti agorwyd ffynnon a uwch y glwyfau ddion fel eira gwyn yn samon fel yr oed, gan hynny tyn yn brydmon fel yr oed. I ti agorwyd ffynnon